كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة، وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كالقلب. كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة، وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كالقلب. التحية وبسلام أنشر وأحلى الكلام زي نود احترام أب محبة وابتسام أنشروا بين الأنام، هذا هو دين السلام. كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة، وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كالقلب. التحية وبسلام أنشروا وأحلى الكلام زي نود احترام أب محبة وابتسام أنشروا بين الأنام، هذا هو دين السلام. دين السلام. التحية وبسلام أنشروا وأحلى الكلام زي نود احترام أب محبة وابتسام أنشروا بين الأنام، هذا هو دين السلام. التحية وبسلام أنشروا وأحلى الكلام زي نود احترام أب محبة وابتسام أنشروا بين الأنام، هذا هو دين السلام. Allahumma sholli ala ruhi Muhammadin fil arwah wa sholli ala jasadi Muhammadin fil ajsad wa sholli ala qabri Muhammadin fil kubur. Allahumma baligh ruha Muhammadin minni tahiyatan wa salama amma ba'd. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Para bapak sinareng para saderek jamaah marhabaan sadayana anu kujisim kuring lebih hormat, jisim kuring ngawakilan sahibul maksad keluarga besar Bapak Peri Eka Yuwana bin Bapak Lamin oge sareng Neng Lina Mardianti binti Bapak Nadik. Anu pertama tangtosna ngahaturkeun nuhun ka sadayana jamaah anu tos kersa nyumpunan pangulemna dina dina raraga tasakur binimah
anu mana anjeunna Bapak Peri Eka Yuwana sareng Ibu Lina Mardianti dipasihan kanikmatan ku Allah Subhanahu wa taala sekaligus amanah di Allah Subhanahu wa taala seorang putri anu dipasihan asma nyata Neng Aurelia Gendis Liwan tangtosna diulem ka dieu teh berdisukeun dorong doana khusus kangge urang kali Neng Aurelia Gendis Liwan, mudah-mudahan Allah nakdirkeun ngodokeun kasih Neng jantan putri anu pertama sehat rohanina, sehat jasmanina, anu tangtosna jantan putri anu solehah, anu ngabakti ka Allah sareng Rasulna, anu taat tumut ka ibu senareng ramana, oge anu tiasa ngangkat harkat martabat keluarga besarna, amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu salajengna mantenna Bapak Peri Eka Yuwana bade tapaulan ngalap barokah nyata hoyong marhabaan maoskeun sejarah dilahirkeunna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan ku wasilah awasan marhaban sing jadi cukang lantaran si Neng Aurelia Gendis Liwan sing tiasa nguswah atanapi nyonto karena akhlakna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu kaduana tangtosna nyuhunkeun dihapunten tina sagala kakiranganana dina panampianana nyaguh tempat calikna tuang leuteun sareng sesepeunana manawi kirang sapagodos sareng kahoyong para bapak jamaah sadayana atas nama Saibul Maqasid Bapak Peri Eka Yuwana sareng Ibu Lina Mardianti nyuhunkeun dihapunten anu saageng-agengna. Anu terakhir mudah-mudahan pengorbanan waktu tenaga para bapak ngiring-ngariung di dieu ngiring ngaos marabaan di dieu sing dicatat amal soleh ku Allah Subhanahu wa taala. Rupin namung sakitu sepatah dua patah kata muqaddimah atas nama Saibul Maqasid garang langkungna hapunten anu kasuhun. Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim astaghfirullahalladzim astaghfirullahalladzim min kulli dhanbin azim innallaha ghafurur rahim. Ala haziniyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa atba'ihil kiram syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nabiullah Adam wa Hawa Sayyidina Ali bin Abi Thalib Syekh Ahmad Badawi Syekh Abdul Qadir Jailani. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakrin Siddiq wa Umar ibn Khattab wa Utsman ibn Affan wa ibn Abi Thalib karramallahu wajhah. Sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Ijrail wa Munkar wa Nakir wa Raqib wa Atid wa Malik wa Ridwan syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila ruhi awliya illahi ta'ala wa anbiya illahi ta'ala min masyariqil ardi wa magharibiha bi barriha wa bahriha khususan awliya Allah Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani wa Syekh Ahmad Badawi wa Syekh Abdul Hasan Asri wa Syekh Muhammad Subakir wa usulihim wa burim wa ahli silsilatihim wal akhirin minhum syailillahi lahumul Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila ruhi auliya illahi ta'ala Kangjeng Sinuwun Syekh Syarif Hidayatullah Gunung Jati Cirebon Pimakumi Gunung Sembung Syekh Makdum Ibrahim Sunan Bonang Tuban Jawa Timur Raden Umar Said Sunan Muria Kudus Raden Ja'far Sodik Sunan Kudus Raden Saripudin Sunan Derajat Lamongan Syekh Muhammad Ibrahim Asmar Kondi Tuban Jawa Timur Raden Ainul Yakin Sunan Giri Gresik Raden Said Sunan Kalijaga Kadilang Demak Raden Rahmat Sunan Ampel Surabaya Jawa Timur wa Syekh Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik wa usulihim wa furu'ihim wa ahli silsilatihim wal akhirina minhum syaulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila ruhi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyaikhina wa ikhwanina wa akhawatina wa ustadina wa auladina wa ala jami' ahlil qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khusus la ruhi jama' ahli kubur fi qaryati Jatiroke. Allahumma ighfir lahum warhamhum mu'abihim wa bu'anhum syarillahi lahumul fatihah. Minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila ruh wal jasad khususan banati Aurelia Gendis Liyuan binti Bapak Peri Eka Yuwana. Nas'aluka Allahumma aghithna Allahumma aghithna Allahumma aghithna Allahumma barik lana fi auladina wa dzurriyyatina wa tibil amarahum wa wasi' arzaqahum wa sahih ajsadahum wa absah lisanahum liqiraatil Qur'an wal hadis wa nawir qulubahum waj'alhum minal ulama'il amilin wal auliya'i sholihin wahbatu min jami' man aradahum bisu'i minal jinni wasyaitan warzuqna birahum wahbatu sarahum bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim.
Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahukum ilahu wahidul la ilaha illa huwar rahmanur rahim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'udhu bidhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik 'alaihi wa ala alihi. Ya Rabbi shalli 'ala Muhammad ya Rabbi shalli 'alaihi wa sallim. Ya Rabbi balighul wasilah ya Rabbi hussahu bil fadilah. Ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warḍu 'anis sahabah ya Rabbi warḍu 'anis sulalah. Ya Rabbi warḍu 'anil masyayikh ya Rabbi farham walidina. Ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi warhamna jami'a ya Rabbi warham kulla muslim. Ya Rabbi waghfir li kulli mudhnib ya Rabbi la taqta' rajana. Ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi ya sami' du'ana ya Rabbi balighna nazuru. Ya Rabbi takshana binuri ya Rabbi hifdhanak wa amanak. Bisalli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi waskinna jinanak ya Rabbi ajirna min azabik. Ya Rabbi warzuqna syahadah ya Rabbi hibna bis-sa'adah. Salli ala Muhammad ya
Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi waslih kulla muslih. Ya Rabbi wakfi kulla mudhi. Ya Rabbi nahtim bil musyaffa. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Al-jannatu wa na'imuha sa'adu lima yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'ul imla bismidzatil aliyah mustadiran faydul barakati ala ma ana lahu wa aulah. Wa fanni bihamdi mawariduhu sa'igatun haniyah mumtati'an minasyukril jamili mawtaya. Wa usalli wa usallimu ala nuril mausufi bittaqadumi wal awwaliyah al-muntakili bil guraril karimati wal jibah. Wa astamnihu Allah ta'ala ridwana yausul idratat tahiratan nabawiyyah wa ya ummus sahabata wal atba'a wa mawalah. Wa astajdi hidayatan lisulukis subulil wadihatil jaliyah wa idham minal ghawayati fi tatil khata'i wa hutah. Wa ansuru min qissatil maulidin nabawiyyi burudan hisanan abqariyah nadiman minan nashabi syarifik da tuhallal masami'u bihulah. Wa asta'inu bihaulillahi ta'ala wa quwwatil qawiyyah fa innahu la hawla wa la quwwata illa billah. A'tirillahumma qabarahul karim bi arfin sadiyyi min salati wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Wa ba'du faqul was-sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmuhu Saibatul Hamdi min dathi saluhu saniyah Ibni Hasimi wasmuhu Amru bunu Abdi Manafi wasmuhul Mughiratul ladhi yutamal irtiqa'u li ulyah. Ibni Qusayyi wasmuhu Mujami'u summiya bi Qusayyi litaqasi fi biladi Qudha'atal Qasiyah ila an a'adahu Allah ta'ala ilal haramil muhtarami fahamahima
ibni Kilabi wasmuhu Wakim ibni Murrah ibni Ka'b ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihr wasmuhu Quraish wa ilaitu sabul butunul Qurasiyah wa ma fawqahu kinaniyun kama janah ilahil katsiru wartadah ibni Malik ibni Nadir ibni Kinanah ibni Uzaimah ibni Mudrikah ibni Ilyas wa huwa awwalu man ahdal budana ila rihabil haramiyah wa sumi'a fi sulbin nabiy sallallahu alaihi wasallam dzakarallahu ta'ala wa labbah ibni Mudar ibni Nizar ibni Ma'ad ibni Adnan wa hadha silkun nadhamat faraidahu bananus sunnati saniyah wa rafuhu ilal khalil Ibrahim amsaka anu syari'u wa abah wa adnanu bila raibin inda dhawil ulumin nasyabiyah ilan dhabi Ismaila nisbatuhu wa mungtamah fa'adim bihi min iqadin ta'allaqat kawakibuhu durriyah wa kaifala wa sayyidul aqramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqah nasabun tahsibul ula bihula qalladatha nujumahal jauja habada ikdu sudadi wa fakhar anta fihil yatimatul asma'u wa akrim bihi min nashabin tahharallahu ta'ala min shifahil jahiliyah Aurudaz Zainul Iraqi waridahu fi mauridihil haniyyi wa rawah Illahu karamatan li Muhammadin aba'ahul amjad sawna li ismi taraku sifaha falam yusibhum aruh min adami wa ila abihi wa syaratu syaru nurun nubuwati fi asaririr burahimul bahayyah wa badara badruhu fi jabini jaddihi Abdul Muttalib wa banihi Abdillah Abdirillahumma qabrul karim bi arbin sadi min salati wa taslim Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi Bismillahirrahmanirrahim. Walamma arada Allah Ta'ala ibraja haqiqatil Muhammadiyah wa id'aru jisman wa ruhan bisurati wa ma'nah naqalahu ila maqari min sadafatiha minat zuhriyah wa khasal qaribu musibu bi an takuna umma li Mustafa wa nudhiya fis samawati wal ardi bi hamliha li anwari dhatiyah wa sabba kullu sabbi li hububin nasimis sibah Akusiyatil ardu ba'da dhulli jadbiha minan nabati khulalan sundusiyah wa aina'atis simaru adana sajaru lijalid janah wa nadhaqat bihamlihi kullu dhabbatin liquraisin bifisalil alsunil arabiyyah wa harratil asirat wal asnamu ala wujuhi wa afwah wa tabassarat usul masarik wal magharibi wa dawabuhal bahriyah wa antasatil awalimu minas sururi ka'sahumayyah
وبصرت الجن بإدلال زماني وانتهكت الكهنة ورهبت الرهبانية وليس بخباري كل خبر خبير وفي كل حسنيتا وعديت في المنام فقيل لا إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية وسمعت وضعتي محمد لأنه ستحمد عقباه آتر اللهم قبره الكريم بعرف ستي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم ولما تم من حمله سحران على مسؤول الأقوال المروية توفي في المدينة منورات أبوه عبد الله وكان قد استجاب بأحوال بني عدي من الطائفة النزارية ومكث فيهم سحرا سقيما يعانون سقمه وسقواه ولما تم من حمله على رجل 9 أشهر قمرية وأن للزمان أن ينزل عنه صداح حضر أمه ليلة مولد آسيا ومريم من النسوات من القادرة القدسية وأخذ المهد فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يعتل له سنة صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم Sallallahu Nabi Muhammad Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika Ya Nabi Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika Ashraqal badru alaina Fatafat minhul buduru misla husnik mara'ayna qattu ya wajha sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika Anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta ikshirun wa ghali anta misbahu suduri ya Nabi salam Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaika Ya Habibi Ya Muhammad Ya Arusal Khafiqaini Ya Muayyad Ya Mum
Ya Habib salam alaika salawatullah alaika marhaban marhaban ya nurul aini marhaban marhaban jadal husaini marhaban marhaban ya nurul aini marhaban marhaban jadal husaini marhaban maro'a wajhaka ya sa'ad marhaban ya karimal walidaini marhaban hauduka sofil mubarrad marhaban wirduna yauman nusuri marhaban marhaban ya nurul aini marhaban marhaban jadal husaini marhaban ya nurul aini marhaban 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 jadal husaini marhaban marhaban maro'ainal isan nas marhaban marhaban bisuraila ilaika Allah marhaban marhaban wal ghamamah qad adallat marhaban marhaban wal mala sallu alaika marhaban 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 ya nurul aini marhaban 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 jadal husaini marhaban marhaban wa atakal udu yabki marhaban marhaban wa tadhalal baina yadaik Allah marhaban marhaban wastajarat ya habibi marhaban marhaban ma indaka dhafyu nufuru marhaban marhaban ya nurul aini marhaban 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 jadal husaini marhaban marhaban ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatullah alaika sallallahu Nabi Muhammad Rabbi faghfirli dhunubi ya Allah bibarakatil hadi Muhammad ya Allah inda masyadul mahamil ya Allah wa tanadauli rahili ya Allah Rabbi faghfirli dhunubi ya Allah bibarakatil hadi Muhammad ya Allah jituhum wadamu sa'il qultu kifli ya dalilu hal tuhammil li rasail ayyuha syauqul jajilu
sallallahu ala nabi Muhammad. Ya waliyal hasanati ya rafi'a darajati kafir anni ya dhunuba waghfir anni sayyiati marhaban marhaban jadal husaini ahlan wa sahlan marhaban ya khairul da'i anta ghaffarul khotoya wa dhunubil mubiqati ahmad al hadi muhammad sahibal wajhil muniri sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala muhammad ya rabbi sholli alaihi wasallim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa muhayyan kasamsi minka muti'u asfarat anhu laylatul gharra'u Laylatul maulidil ladzi kana lid-dini sururun bi yawmi wazdiha'u Yawma nalat wad'i ibnahu wahbim min fakharin ma lam tanalhu nisa'u wa antat qaumaha bi afdala mimma hamalat qabla maryamul adrara'u Maulidun kana minhu fi tali'il kufri wa bala'un alaihim wa waba'u وتولت بشرى الحواتف أن قد ولد المصطفى وحق الحناء هذا وقد استحزن القيام عند ذكر مولدي صريف أئمات ودور روايات وروية وطوبى لمن كان تعظيم صلى الله عليه وسلم غايات مرمي ومرمى أنذر اللهم قبره الكريم بأمن سليم صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraja sallallahu alaihi wasallam wa yadayhi 'alal ardi rafi'an ra'sahu ila as-sama'il 'aliyyah. Mu'miyan bidzalika rafi ila sudadihi wa 'ulah. Wa musyiran ila rif'ati qadrihi 'ala sa'iril bariyah. Wa annahu al-habibul ladzi yasunat tiba'uhu wa sajaya. ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخول سنية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نذيبا ماتونا مقطوع السر بيد القدرة الإلهية طيبا لينا مقولة بقول العناية عينا وكيلته جده بدع سبع ليال سوية وأولم وأطعم وسمه محمد وأكرم مثواه. أثر اللهم قبره الكريم بعرف سدي من صلاة والتسليم اللهم صل وسلم وبارك اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفينا وكريمنا وطهرنا ونبينا ومولانا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين آمين الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد
walaka syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma anzil alaina barakah wa anzil alaina istiqomah wa anzil alaina mutmainnal qulub. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri samsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al lana wa zurriyatina min murabbi wa muallimi hadal mahadi bi idnika wa fadlika wa karamika rizika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna auladana min ahlil ilmi wa ahlil fahmi wa ahlil khair wa la taj'alna min ahli syarri wa dhair khususan ila ruh jasad yang awliya gendisli bin Adam. Allahumma ij'al auladana min ahlil ilmi wa ahlil fahmi wa ahlil khair wa la taj'alna min ahli syarri wa dhair. Allahumma barik lana fi rajab wa sa'bana wa ballighna ramadana wa hassil maqasidana. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fanhu wa wasi' madkharahu wa akrim nuzurahu wa nawwir qabrahu khususan ila ruh muallif hadal kitab Syekh Ja'far Al-Barjanji. Rabbana dalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كالجل كل هذه الأرض ما تكفي مساحة لو نعيش بلا سماحة وانت عايزنا بحب لو تضيق الأرض نسكن كالغل التحية وبسلام أنشروا أحلى الكلام زي نود يا احترام أب محبة وابتسام أنشروا